Salo gufantto xekkan 33ntta kayaassi nu biitten Toophphen qassi 17ntta kayaassi bonchchettiya qeeri naatu gallassay Wolaytta moottaanikka ubba allaanatuppenne ambbatuppe yiida ha allaallee xeelliyogeetuura bonchchettiis. Maccaasaanne qeeri naatu allaallee ubbaappe kase imettin oosettana bessiya allaalle gidikkonne Wolaytta moottaadan dumma dumma metotu gaasuwan koshshiyagaa keena murutay xaafettibeennaagee malaatettiis. ጎዳና ተዳዳሪ xeelliyabankka nu katamaatton hagaa keessa ወደ ዞን የፈለሱ የሉም። ከዙሪያ አርሶ አደሬ yoosonappeti nu katamaatton dookkona darin dookkona deegeetussi qassi ooso medhdhida. Guutta naati ha'ikka yiidi ogiyan aqiyogaa aggokkona. Hegaayyo qaxxaliya oosuwa intte suure sinttawu sugidi oottana koshshoosona. Ha'ikka hegaa mala oosuwa minnidi qaxxaliyakko zooneekka woradatikka ba biittaappe yiida naata yaa efi efidi aawaara so asaara gattiyo oosuwa oottidi timirtte eti tamaarissanawu oottiyo oosuwa ubba katamaykka ubba woradaykka minnidi oottana koshshees giyo baa wottays. Wolqqaama meto gidi nu ekkiyobaappe issibay aybee giyaba keenay dikko aaway aayyiya ba naata kessidi immoosona. Baana giya uraayyo aatti immi aggoosona. Tamaarisidikka duge wodhdhidi diyabaa odi makkidi oottiyodekka ለምሳሌ makiinaa giddon ህገወጥ ekkidi biya asaa oyqqi nu wottiyode biraa immada yeddaas giya aayyiya dawusu. Ta immada yeddaas. Aybee metoy giyode dawutaraa metoy dees, maayuwa metoy dees, gittaa metoy dees. Hagaa gaasuwan ta immada yeddays. Allaanatuppenne ambbatuppe yiida maccaasaanne qeeri naatu xaafo keettaa gadaawatinne qeeri naatu paralamaa kaalettiyageeti bantta baggaara maccaasaa bollinne qeeri naatu bolli merettiya metotanne qohota pagalanawu oosuwa gishshaawatuura waattan oottiiddi de'iyogaa yootidosona. Maccaasaa baggaarakka dumma dumma ikoonomiya chiggiree diyogaappe denddidaagan maccaasay hagaa mala metuwaassi daroy metuwa bolla de'ees. Hegaappe denddaagan issi issi metoti de'oosona. He metota qassi ha'i pagalanawu biiddi diyo ogee nunaara oottiya baladirsha akaaleti de'oosona. Hegeetuurakka gayttiyogan kawo akaaliyankka issippe gidiyogan halchchidi ha yohuwa birshshiiddi deettees. Qeeri naatunne macca naatuugan hegan ootteettes nuunina macca asaa bollin daro gakkiyabatu badaletun attuma asaappe gakkiya badaletu attuma asay ubbay xiqaatiya gattees giyogaa gidennan gakkiyageeti issi issi attuma asati de'oosona. እና hegeeti gakkido xiqaatiyan guyye attiya macca naati daroti de'oosona. Tamaarennaageeti timirttiya aggoosona. Heeran diya asatinne hegaa akabaabiyan diya asati daro hagaa mala zuwuwure oottiya asata hagaa mala masira keettatussi higgiya kaaletussi eta aattidi immidi diyaba ubbabaakka odana bessoosona. Naatu wolqqaa bazabbaziyogee qassi naati tamaaresoo gelennaattan layttay timirttiyawu gakkida naata tamaaresoo gelennaattan oosuwa bollan hara caanaa bollan naata gelissidi naati oosuwa oottidi timirttiyappe attanaadan oottiya issi issi asati doosona. Ubbay wuribeenna issi issi asati doosona. Hegeetakka qixaatiyankka gidin qassi higgiya kaaleekka ekkanawu bessiyo ekuwa ekkiiddikka issoy issuwa tamaarissiiddi de'ees. Hegaappekka aadhdhidi issoy issuwa malaxiiddi ha'ikka hegaa mala qofaa ekkidi yiya asati doosona. Ha allaalliya aawatettan kaalettiya Wolaytta moottaa maccaasaanne qeeri naatu kaaletaynne hegaadanikka eta bolli merettiya qohuwa kaalli xeelliya tumaa kessiya kaaletay moottaa xekkan metodan akeekettiya qeeri naatu yuushuwanne maccaasaa bolli gakkiya qohuwa teqqanawu oottiiddi de'iyogaa akeekissidosona. ያው maccaasane qeeri naatu xaafo keettay woradankka katamankka zooniyankka ubbu biirotun maccaasa oosoy 50% hegaappe bollaa oyqqidi uttiis. Nuuni akeekaa immiyogan akeekaa cuucunttiyogan wozanaa immiyogan nuuni ootteettees. Hegaa gidiyo gishshawu demmido amaraacetun ubbatun nu halchchuwa giigissidi ekki shiiqidi oosoy nunaara gattiyo masira keettatuura ubbatuura giigissiyogan immiyo akeekata immikko oottiyo oosoti qassi dumma dumma masira keettatu baggaara polettoosona. Fitiya xeelliyagan woykko tumaa kessiya kaalotaadan Wolaytta zooniya giddon darobay oosettiiddi de'ees. Macca asaa bolla gakkiya qohuwa xeelliyagan dumma dayrektoreete darajan macca asaanne qeeri naatu yoo xallaa xeelliya aqaabe higgiya wokaliya uttanaadan oottida macca asaanne qeeri naatu maataa naagissanaadan banttappe naagettiya dumma dummabaa oottidi takkidosona. Gidiyabay dikkokka nu koyiyo darajaa gakkibookko. Qeeri naati Wolayttappe goossiiddi doosona, xayiiddi doosona. Eta bolla wolqqaama qohoy gakkiiddi de'ees. Toophphe darajan nuuyyo de'iya sunttay hegaa baggaara lo''o gidenna. Yaaniyagaa wolaajee woykko yelida asay baagaa aawatettaa ay keena kiyiiddi. Kiyennan ixxiyabay dikko haymaanoote taqwaamee awoggazana koshshees. Haymaanoote taqwaamee abaalatettaappekka gooddana koshshees. Qeeri naati baagee diishin naata wora goosissidi baagaa aawatettaa kiyenna asi Xoossaayyookka ha naatuyyokka kawuwayyokka maabarasayyookka maaddiya asa gidenna. Ubba wode layttan layttan baraata agina baggaappe doommidi duubbala agina doomettaa gakkanaashin attumaageeti bootta irribaaniyaa tiran wottiyoogan maccaasaa bolli polettiya ay qohuwaanne xeellaydda aadhdhikke giya malaataa bessiyaagaa gidiyoogee ha daraphphan qoncciis.